أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjat puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala serta salawat semua kesenantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini mengerjakan amalnya kita membacaan maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah, dengan berkah maulidnya Rasulullah, dengan berkah bulannya lahirnya Rasulullah ini, mudah-mudahan kita semua Allah Subhanahu wa taala kembali muhabbah kepada Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala kembali jadikan kita menjadi umatnya Rasulullah yang membanggakan bagi beliau, dan mudah-mudahan kita dengan berkat maulidnya Rasulullah kita semua mendapat syafaatnya Rasulullah di hari kiamat nanti, mudah-mudahan terkumpul dengan beliau dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim, adapun perihal naiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas Mi'raj itu bersama-sama Jibril alaihissalam, yang dinukil dari kumpulan riwayat segala ulama, maka yaitu setelah menaiki oleh Rasulullah SAW bersama Jibril alaihissalam di atas tingkat yang pertama daripada Mi'raj itu, maka lantas menaiki oleh tangga itu seperti kilat hingga kepada pintu langit yang pertama, yang mana ketika Rasulullah SAW mendapatkan peristiwa Isra dan Mi'raj, maka bahwasanya Isra itu adalah perjalanan Nabi mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kemudian dinamakan Mi'raj kembali adalah perjalanan Nabi naik ke atas langit, yang mana ketika Mi'raj tersebut Allah Ta'ala sediakan akan anak tangga 10 anak tangga, yang mana tiap-tiap anak tangga tersebut adalah satu daripada tingkat Mi'raj tersebut yang Allah Ta'ala sediakan bagi Nabi kita. Nah, lalu pada ketika itu Rasulullah SAW menaiki akan tangga yang pertama, yang mana ketika tangga yang pertama dinaiki oleh Rasulullah itu naik seperti kilat hingga kepada pintu langit yang pertama, maka meminta Jibril alaihissalam kepada malaikat penunggu langit itu membukakan pintu langit itu, maka berkata malaikat itu, siapa engkau? Nah, jadi tiap-tiap Allah Ta'ala jadikan langit itu ada yang menunggunya, ada yang menjaganya. Nah, makanya malaikat-malaikatnya Allah inggih ada yang Allah Ta'ala secara umum ciptakan daripada nur, artinya daripada cahaya. Ada juga malaikatnya Allah yang banyak luar biasa, yang mana hanya Allah yang mengetahui banyaknya. Ada yang dijadikan daripada air, titisan percikan daripada sayapnya Jibril, yang luar biasa banyaknya, luar biasa besarnya. Ketika titik terpercik air dari sayapnya Jibril, lalu jadilah malaikat. Itu ada yang meriwayatkan demikian. Nah, di ketika Rasulullah dengan Jibril naik ingin sampai ke pintu langit yang pertama, soalnya ada yang menjaga, yaitu malaikat. Kata malaikat penunggu langit yang pertama, siapa engkau? Maka berkata Jibril alaihissalam, aku Jibril. Maka berkata malaikat, siapa yang ada bersama engkau? Maka berkata Jibril, yang ada sama aku adalah Nabi Muhammad. Nah, inggih, ya mungkinlah inggih misalnya ini diantara kita kias adab-adab bertamu ke rumah orang. Inggih, napa kita harus minta izin lah, jangan karena ingin samantangan misalnya yang namanya bertamu, yang namanya tamu memang adalah seakan-akan raja, karena kita disuruh oleh Nabi memuliakan tamu. Inggih yang sampai-sampai ujar Rasulullah, Jibril itu rancak benar memasani bahwa muliakan tamu, rancak benar.
inggih rancak bener. Yang mana pula kata Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yukrimu daifahu, atau kama qala Rasulullah, bahwasanya kesempurnaan iman seseorang pun bisa dinilai dengan memuliakan tamunya. Nah, jadi tamu ini luar biasa pianlah. Nah, jadi bagus ada orang bertamu ke rumah kita, luar biasa. Di antara hikmahnya napa? Bahwasanya tiap-tiap orang yang bertamu ke rumah kita itu akan menghilangkan dosa nang tuan rumahnya. Barang aja inggih kita mun ada banyu putih, ada nang bagula, ada nang disurung ada apa? Lah inggih seandainya ada tah. Inggih yang penting yang namanya tamu kita muliakan. Kita muliakan luar biasa. Nah, karena tamu adalah luar biasa. Di antara kelebihannya napa? Menghapus atau menghilangkan dosa nang ampun rumahnya, bagusnya. Nah, inggih. Makanya kita muliakan. Nah, makanya tadi apa kembali, sekalipun kita jadi tamu, sekalipun kita dimuliakan, jangan juga sekehendak pulang. Di antaranya apa? Bagus izin atau minta izin. Inggih kan bagus di antaranya kita adab bertamu atau adab di rumah orang, di antaranya apa? Jangan sampai kita itu apa? Melihat terlalu banyak rumah orang. Terlalu melihat banyak di antara pakakas rumah orang. Itu adab. Kenapa garang? Karena kayaknya ada sesuatu yang kurang bagus, ada sesuatu yang misalnya kalau kita lihat kita cangang kemana-mana itu kurang bagus. Nah, lihat ada lagi nong cangang kasih itu kemarin kemana-mana dapur-dapur kamar mencari, karena bagus kan bagus itu. Nah, inggih. Jadi secara tamu pang jadi tamu pang sudah. Nah, amun ada disering orang, alhamdulillah. Amun kada dapang kada apa-apa lain dasar kada ada misalnya teh lapas wadai karing. Tehnya lapas artinya kada ada, lapas itu kada dapat. Wadai karing sama maring, soalnya karing itu artinya parah. Kada apa-apa ya lah inggih, aku bertamu inggih masuk biar. Inggih lah inggih. Nah bejar inggih tabarungan ya lah. Tabarungan nang diilangi ampun maaf. Orang narancak bahasa Indonesia nih, yalah orang Jawa kan diilangin ya. Inggih, napa ulun bertamu pai, mari pak, jar. Dalam hati mari datang. Inggih sakain kada lawas kena. Ulun hendak umpat barabah lah, mari pak, jar. Dalam hati mari pulang nih cagar hadang. Mun kaitu aku hendak bulik hajar, mari pak, kada dibulik pulang. Dalam hati mari kada datang. Padahal mari pak artinya ayuha, itu nah. Nah, kada paham. Yalah inggih. Jadi bertamu tuh pulanglah jangan juga sakahandak, walaupun tamu adalah raja. Yalah inggih. Ini ada pian kada tahu izin inggih nangaran tamu, inggih datang ke rumah orang, inggih sekalinya nang tuan rumah ini lambat menyurungi apa dan sebagainya. Apakah misalnya si tamu ini kada tahu adat juga melihat kacang jambu minti. Tahu kacang jambu minti? Yalah nyaman ngeleh, nyaman itu. Inggih nyaman bener itu. Inggih sekalinya sekalinya menjuhut kada bawa padahan nih. Pina ada di galas, nyaman bener pinanya nih. Inggih sekalinya bayi di sasantap sebuting nyaman, mau makan banyak habis di orang sagalasan. Kada tahu adat keleh, inggih bayi izin kada, menghabiskan pulang. Nah, inggih datang ampun rumah, inggih rahat nang menyuap nih, rahat nang di hadapan nih, galasnya habis pulang. Inggih supan bapadahin tarilan nah inggih tamakan buah jamu minti astagfirullah jatuan rumah inggih kamakan kah inggih habis sudah jar jatuan rumah nih inggih ulun minta maaf benar jatuan rumah kada tapadahi tadi. Nah pajar nang memakan itu jambu minti inggih itu bakas nang ada di coklat Silver Queen. Ulun paninian ulun tuh nang tuhatu katujuh bener memakan coklat Silver Queen, cuma kada bagigi, jadi coklatnya aja dilumulusidin karena kacangnya diandaksidin kagalas tak kumpul sagalasan. Mintarila bener inggih lah barang muak situ sini. Inggih betapa bakas kuluman paninian salinya. Hanya kada bapadah bang jaka bapadah. Ulun inggih pun rumah ulun hendak memakan ini nah buliha kada pasti jatuh rumah. Jangan. Itu bakas kuluman ini kok. Ka itu kalau ini kada sing padahan nya kada baadat. Nah, yalnya bapadah luan tuan rumah dulu. Nah, kayak itu. Nah, inggih itu bang jadinya kada izin-izin deh lah. Aja kembali itu kiasnya lah.
Nah kiasnya inggih jadi Jibril minta izin lawan malaikat penjaga pintu langit pertama. Ujar malaikat pintu langit pertama, siapa engkau? Aku Jibril. Siapa bersama engkau? Ujar Nabi, berserta aku adalah Muhammad. Maka berkata malaikat itu, apakah disuruh datang? Maka berkata Jibril, telah disuruh datang. Maka lalu membukakan oleh malaikat itu akan pintu langit itu dengan katanya, hayatullah min nabiyyin wa min khalifatin fa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a. Inggih jar malaikat tadi artinya telah memberi oleh Allah Ta'ala kehormatan akan ini Nabi dan ini khalifah, maka sebaik-baik khalifah dan sebaik-baik yang telah datang. Nah inggih, jadi Nabi itu dinamakan khalifah oleh malaikat nang penjaga pintu pertama oleh langit tadi. Nah khalifah itu artinya bahasa kitanya wakilan, pengganti, itu khalifah ngarannya. Nah inggih khalifah siapa Nabi itu? Nah ujar ulama tasawuf, inggih Nabi itu seakan-akan inggih jahirnya Allah Ta'ala di muka bumi. Kenapa jadi sambat macam itu? Karena dengannya adanya Rasulullah inggih lalu orang mengenal akan Allah. Nah kayak tah lah jakanya kada Rasulullah, orang kada tahu di Allah, orang kada tahu kada menyembahnya Allah. Lalu dinamakan oleh ulama tasawuf adanya Nabi kita itu kajahirannya Allah Ta'ala di muka bumi, khalifah ngarannya. Allah Ta'ala menyuruh sembahyang, cuma nang menjadi pengganti suruhan nang menyuruh siapa? Nabi kita Muhammad. Allah menyuruh puasa, nang mengganti akan menyuruh puasa siapa? Nabi kita Muhammad. Jadi khalifah ngarannya. Nah macam itu. Nah terus kemudian lagi daripada itu maka melihat oleh Rasulullah akan Nabi Adam alaihissalam di langit yang pertama itu. Nah nang di langit pertama itu siakalinya nang bersemayam ngarannya lah. Apa ngarannya inggih penjaganya Nabiullah Adam alaihissalam. Nah Nabi nang paling tuha inggih nak di bawah sidin. Yalah inggih bae tawadu bener nih. Padahal artinya tuha itu di atas aturnya. Ini kadang nang tuha itu di bawah tawadu luar biasa Nabi Adam berarti lah. Bagus bang. Inggih kada sarana bahasa kitanya biar tuha inggih biar napa ngarannya biar berilmu. Jangan sampai sombong. Nah harusnya apa? Nah harusnya adalah tawadu. Nah ini man wada'ahullah rafa'ahu man tawadda rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Orang nang tawadu Allah Ta'ala tinggiakan derajatnya. Orang yang takabbur Allah Ta'ala rendahkan derajatnya. Nah jadi kayak itu. Nah jadi sebaliknya Tuhan itu sebaliknya. Semakin seseorang merendah, semakin merasa hina, Tuhan akan tinggiakan derajatnya baik di mata manusia. Nah sebaliknya orang yang merasa hebat, orang yang merasa mulia, kadang-kadang Allah Ta'ala rendahkan derajatnya. Paling orang menghormati itu ketika ini ada mun kada datang dia menghormatinya malah menyembati. Kenapa garang? Karena sombong. Ingginya baduit bang, inggih tanginya baduit, lalu ini apa dihormati orang, ini baduit, sombong pulang. Inggih, aku jarang memarakinya tuh nya baduit ngaraya, amun memarakinya mangawaninya nyaman dopang kawarong. Nah kayak itu inggih nyaman kemana-mana, dibawanya nyaman makan, nyaman pakaian, lalu aku mangawaninya han. Ya leh, kenapa? Karena sombong, dihinakan orang, dihinakan Allah Ta'ala. Sebaliknya amun kita merasa rendah, merasa hina, biarpun tuha, ingin biarpun alim, biarpun berpangkat dan sebagainya, merasa kita rendah, merasa kita hina, maka itu Allah Ta'ala akan angkat derajatnya tadi. Nah Nabi Adam di bawah menunggu daripada langit nang pertama tadi. Nah kemudian maka lalu ia memberi salam kepadanya, maka membalas salam olehnya serta katanya ujar Nabi Adam, marhaban bil ibnu salih wan nabi salih. Artinya sambutan yang luas pada anakku yang salih dan nabi yang salih. Nah lah disambat salih. Nah salih itu luar biasa pian lah. Inggih kada gampang-gampang orang salih. Inggih kalaunya orang wali itu lebih tinggi pada salih. Salih aja ngalih mendapatkannya, apalagi menjadi wali. Ingin lawan Tuhan nih kita kawa menunaikan kewajiban hak-hak Allah, kawa lawan manusia, lawan hamba-hambanya Allah menunaikan juga, itu hanya dinamakan solehan. Alih kalau kadang kita lawan Tuhan nih kada tunai berataan lah. Inggi Tuhan menyuruh sembahyang, Tuhan menyuruh puasa, Tuhan melarang nang diharamkan, Tuhan melarang nang sesuatu nang dilarang oleh Allah kada kita gawi kadang-kadang dan sebagainya, berarti kada tunai hak lawan Allah.
lawan manusia. Kadang-kadang kita ini kada tulus juga, banyak hak manusia nang kada kita tulusakan, keluarga, jiran, tetangga dan sebagainya. Banyak benar nang kada tulus, berarti kita ini ngalih mendapatkan salih itu ngalih. Kenapa orang salih itu termasuk daripada yang mendapat kelebihan luar biasa. Kenapa di antara ta'rifnya salih adalah dengan Allah biris urusannya, dengan makhluk biris. Nah itu salih ngarannya. Nah inggih. Nah sebagai lagi melihat oleh Rasulullah SAW akan segala malaikat bersop-sop. Nah terlalu banyak sekalian itu memberi tasbih dan tahlil pada Allah Ta'ala. Karena malaikat itu mulai dijadikan oleh Allah sampai hari kiamat senantiasa beribadah. Ini karena mereka kadang memiliki nafsu tu nang merasa lapar tu nafsu, nang merasa muyak beribadah nafsu, merasa indah beribadah nafsu. Nah malaikat kadang nafsu lalu inya beribadah terus mulai diciptakan sampai hari kiamat. Ada yang diciptakan nang gawiannya bertasbih, subhanallah ucapannya tasbih terus sampai hari kiamat. Ada nang tahlil la ilaha illallah, tahlil terus sampai hari kiamat. Demikianlah. Ada nang ruku sampai hari kiamat. Ada nang sujud sampai hari kiamat. Nah macam itulah. Nah inggih. Nah iya nah kisahnya telah inggih gawian-gawian malaikat nih. Ada nang sujud, ruku, i'tidal, inggih ada nang napa duduk antara dusut, itu gawian malaikat lalu dijadikan dikumpulkan yaitu gawian sembahyang. Nah itu hebatnya. Nah itu gawian malaikat sebenarnya. Cuma malaikat tuh gawiannya sujud aja. Ingin nang ruku aja dikumpulkan oleh Allah yaitu gawian sembahyang nang kita nang biasa kita gawe itu gawian malaikat. Nah inggih. Nah sudah, kemudian lagi daripada itu maka bernaiklah pula oleh Jibril alaihissalam bersama-sama Rasulullah ke langit yang kedua. Nah ke langit yang kedua. Nah kada gampangan lah kalau semalam napa inggi antara langit pertama dengan langit yang kedua kurang lebih perjalanan 1000 tahun lawas padahal. Kada gampangan. Nah ini cuma dengan mukjizatnya Rasulullah, dengan pertolongannya Allah Ta'ala itu mudah aja. Nah ini Allah Ta'ala sediakan tadi apa? Anak tangga yang mana luar biasa secepat kilat tadi naiknya luar biasa. Nah kemudian lagi naik ke langit yang kedua. Setelah sampai maka berminta Jibril alaihissalam kepada malaikat penunggu langit membukakan pintunya. Maka malaikat itu bertanya, siapa engkau? Maka berkata Jibril, aku Jibril. Maka berkata malaikat itu, siapa yang ada sama engkau? Maka berkata Jibril alaihissalam, bah yang ada sama aku adalah Muhammad. Maka berkata malaikat itu, apakah? Telah disuruh datang. Maka berkata Jibril alaihissalam, telah disuruh datang. Maka lalu membukakanlah malaikat itu pintu langit dengan segala kehormatan dan puji-pujian dan doa bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti barang yang demikian itu daripada malaikat langit yang pertama. Nah, inggih jadi sama aja. Inggih juga pujian luar biasa. Bahkanlah langit yang kedua itu riwayatnya lebih banyak daripada langit yang pertama. Langit pertama itu sudah luar banyak. Inggih malaikatnya nih. Malaikatnya setelah langit yang kedua pang lebih banyak lagi. Nah, inggih. Kemudian maka melihat oleh Rasulullah akan Nabiullah Isa alaihissalam dan Nabiullah Yahya bin Zakaria alaihi wassalam. Nah ini dalam langit yang kedua Allah Ta'ala letakkan yang berada di langit kedua itu dua orang Nabi. Ini pertama Nabi Isa, yang kedua Nabi Yahya. Lalu kata ulama, kenapa jadi dua orang nabi di langit yang kedua? Yang pertama Nabi Adam, langit kedua, berdua langit ketiga seorangan sampai ketujuh wena. Seorangan aja. Panakutan Nabi Isa misalnya tuh kada. Inggih kenapa jadi berdua Nabi Yahya nih? Inggih karena Nabi Isa itu karena akhir zaman itu turun ke dunia. Nah kayak itulah inggih jadi kena tak tinggal saurangan ya Nabi Yahya. Nah inggih amun Nabi Isa saurangan turun ke dunia siapa namanya sih puanglah rumah kan kayak itu lah. Lalu apa itu pang hikmahnya dua orang Nabi diadakan Allah Ta'ala dalam langit yang kedua. Kenapa? Karena akhir zaman kayaknya Nabi Isa lahir tak tinggal Nabi Yahya. Nah macam itu kisahnya. Nah jadi berdua hendak langit ketujuh kejauhan kayaknya langit kedua aja kan nyaman sedikit petimbay kata misalnya tuh jadi langit kedua.
Nah kembali jadi apa Nabiullah Isa dan Nabiullah Yahya bin Zakaria alaihi wassalam. Maka memberi salam oleh Rasulullah SAW akan keduanya. Maka membalas salam oleh keduanya dengan segala kehormatan dan puji-pujian dan doa bagi Rasulullah. Dan lagi melihat Rasulullah akan segala malaikat isi langit yang kedua itu bersab-sab berganda-ganda banyaknya, lebih daripada langit pertama, dan hebatnya lagi daripada malaikat langit yang pertama, dengan membaca segala wirid, warna tasbih dan tahlil dan tahmid bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kemudian daripada itu maka bernaik lagi oleh Rasulullah SAW ke langit yang ketiga. Itu aja Allah, wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya baratan. Mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan kita keselamatan dan kesehatan dan keafiatan. Mudah-mudahan kita baratan hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bigir hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Ghanniyah wa il hadratin Nabi. Al-Fatihah.